Ko ciek lai yo, ko masih seputar tentang hari raya Aidil Fitri Lebaran ko dunsanak, yang pai jalan-jalan keluar kota, kama-kama pokok dunsanak yo. Nan pai, nan biaso makan di lua, tibonyo ko untuak para pedagang. Kalau nan marawa abit sudah nan jalehnyo, dicaliaknyo harago menunyo. Ah, kalau talok bali indak baranti tibo. Nan bedo ko den kiceng ko nyo acok nan apo ko ah. Urang pai bariwisata ka daerah awak, acok tapakuak di harago ko nan acok bana. Jadi untuak dunsanak-dunsanak Nicip, nak pai-pai kama-kama, jan malu-malu batanyo. Ah, jan malu batanyo, bara saporsi ni, kalau ndak ado menu harago di situ, ah, tanyoan ka urang kadainyo. Ah, bara iko saporsi, ah, bara iko ciek, bara apo eh. Ah, jan sampai beko ko ah, sudah masuak ka dalam, lah sudah manyungkah, malantak, malancua beko ko ah, ha. Mai luak! Ah. Sudah malantak, malancua, beko tibo mambayianyo, ko tadanga ado lo bantuak itu tu, pai kama-kamanyo tu ah, pai makan. Lah jaleh urang bariwisata tampek awak ko dapek agiah salah harago standar. Saindak-indak naiak 5.000. Ah, pado maha saketek, ado dek ari rayo ko ndak ado, tapi ko ah, beko awak ko manggaleh ko ah, bapakai aponyo. Bantuak jo tampek itu ndak sasuai dengan harago, acok nan tapakiak urang bariwisata ka tampek awak tu, tolonglah. Ko ah, ko untuak urang-urang yang mangaleh di dakek-dakek pariwisata, jan dipakuak bana urang ka situ, lai bisuak namuah urang singgah ka kadai awak, lai doh den kicek bana. Alih tak apo lah nan mangkuik anak sainduak rarah beko ko ah. Banyak je keluarga jo anaknyo susun paku. Ah, pai ka tampek destinasi pariwisata beko kan. Mambali beko aia mineral ko nan biaso 3.000, taruih lah 4.000, 5.000 tu wajar. Ako dijua 10.000, 9.000. Tampek bantuak kulera wabah tibonyo kan, den kicek bana. Tolong beko untuak urang kadai-kadai, saindak-indak ko ah, dibuek menu, kalau ndak pandai ko rancak-mancak menu tu, dibuek di situ iko sagitu, waga lontong sapiriang siko, pical sagiko, nasi goreng sagiko. Jadi urang jaleh urang, sia nan basaku pitih indak ka nan ka masuak ka dalam kadai awak ko, tantunyo maukua pitihnyo jo bayang-bayangnyo. Ko kadang ko nyo mangkuik oto sainduak rarak, pitih pas-pasan. Tibo di situ pai makan mancakiak mambayianyo ko dunsanak, acok urang model tu mangadu ka den ko ah. Acok bantuak itu, ha? Baa mangko sabanyak iko kanai? Samantaro beko biaso pical ko taruih 5.000. Sama-sama 10.000, ko amuah 20.000. Kok makan nasi bungkuih ramas paliang kalau rayo ko 20.000 lah wajar. Ah, iko ado nan sampai 30.000 labiah gai. Ah, tacakiak sakuih urang. Itu untuak urang yang mangaleh dakek pariwisata tu yo. Kalau nan marawa abit sadang kini urang sadang sapiral itu tu, alah ado menu makanan situ. Ah, wajar urang, lah bisa urang nampak bara harago nak ka maha, nak tinyo. Tapi kalau awak yang indak ado istilah di emperan, yang mangaleh-ngaleh biaso, nyo urang lah tahu di harago, ijan dicakiak bana lo wisatawan. Bisa namo urang ko nak ka sakali babaliak ka tampek awak, ka tampek daerah awak tu doh. Ah, cok baulang-ulang, bisa namo singgah ka kadai awak lai. Di tarang ari pangka turiak tu. Ai, ko bakicek teh, Nicip ko mintang itu dibela-belanyo, indak dibela-bela doh. Urang jaleh, urang ado menu makanannyo baratuih ribu, baratuih ribu bajuta bana. Lah ado list menu di situ. Nan awak beko mangaleh, ndak ado list menunyo, saindak-indak tan tempelan di muko etalase tu ah. Ah, sakian sapiriang. Kopi teh talua paik, sakian. Jadi urang tantu, ah, pitihnyo sagiko nyo, ako bisa ko ah. Sainduak rarah nan ka makan, nan malangek malantak manyungkah ka kadai awak tu. Ijan dipakuak urang. Ah, bisa namo urang singgah ka kadai awak, lai tarang tu. Masih tema-tema hari raya Lebaran Idul Fitri. Kadang awak nak iyo jo pai ko kalua, takuik jo pai makan dakek kadai-kadai kan, pakuak beko yo. Saindak-indaknyo, dibuek list harago menu untuak nan mangaleh dakek di pariwisata. Kalau rancak tampeknyo kini kok maha bana, ndak baa doh. Iko kadang samo luak minum jo makan dakek kabau jo kambiang, beko ko harago maha. Lai tarang ari pangka turiak ko tu. Lai tarang. Ah, tu nan lai tu, ko nan kicek bana lai tarang tu. Jadi pakuak urang. Urang ko ndak bapitih sadoalah, jadi nan kicek bana. Dan lakak je balok ko mamakuak harago je.